Por ahí se vayan preparando los novios. A ver el aplauso bonito para los novios, que fuerte los aplausos para los novios. Primera llamada para la víbora de la mar por ahí, que se vayan preparando los novios, ya que y en unos momentos estaremos bailando la víbora de la mar por ahí para que se vayan preparando las chicas, los chicos del pomo, ya que ya viene también por ahí el grupazo